Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Inetu ninkadabwa kuti anthuwa mboma alowa kumene koma mikwiyo iyi bwanji mmalomo ozisangalala kuti chinthu achiphula ichi koma mikwiyo iyo khangatiso akakamizidwa kukhala mboma mikwiyo ake bwanji. Ayi ine apa nazindikira boma lili m'manja mwa anthu osewera avieta, lili m'manja mwa anthu anjuga betting mpaketu vaika msongo pa betting pa avieta paja msongo pwi mokuti weyi ukawina boma la wina nawo kakapanga flu awe boma la luza nawo umalimbikira kuti muyendetse boma bwino. Ino tangoganizani kasalale konyenyeka kamphunzitsi, kasalale koduka kamsilikali, kasalale kobwindika kopindika kawa polisi vatena koso kuti the akuti kulibukweza masalale ndeti masalale roso tikhale tonyenyeka chocho ozilipira somo cheno kuli tumavuto mubwinyizika osati masebera athu ino. Taonani soda siletu pomwepo vanthu alenti munkatasa osafuna umanga manyumba ulendo unakuikira ni msonko ku manyumba alentiko. Musaganize kuti msonko uja ozilipira malandilodi uja ozilipira di malandilodi muzilipira ndinuyo matenanti muzilipira dinu tele munthu wazela kuyenera umanga nyumba yake kumakhala zapalentizi nde kukhala unyapulika. Ngati mumalipira nyumba yanu 50,000 dziwani kuti ulendo uno muzilipira 800 abo bonde muzidziwe. Sizija zomane kuti secondary khala ya ulere suti khala ya ulere fizi izichoka kumeneko koma soya kwana nthawi yokuti Malawi sukuli ziphunzitsa mbuli zipanga polo juice mbuli paja muzidza kuti mboma la DPP limadana maphunziro odachotsa ru JCE paja certificate ya JCE odachotsa nde musaiwale ayi ini chomwecho chili butumawo chophwasula maphunziro. Musaganize kuti secondary za ulelezo ono ake omene oli mboma la Nkulukula moyo ziphunzira nawo ayi wowawo wanaoziphunzira sukulu zabwino kunja ma private odulawo. Inu ndine amene tizilipira msonkho wa avieta amene muzilipira msonkho wa palenti. Iwe mphunzitsa amene umaphunzitsa kale mbuli za ku primary mbuli za ku secondary zimene ufuna zitulutsa niwe uzilipira fiziyo. Izi zimene amalawa adazitana adazifuna komanso wonjezapo panena to kuti kuli bulemba na ntchito sizijazone kuti tidzalembaso ntchito anthu iwe hala zimenezo. Iweyo ngati ufuna uthandiza boma lako ingokhala mfoni upange download betting basi ndekuti boma zilithandiza. Inetu ninkadabwa kuti anthuwa mboma alowa kumene koma mikwiyo iyi bwanji mmalomo ozisangalala kuti chinthu achiphula ichi koma mikwiyo iyo khangatiso akakamizidwa kukhala boma mikwiyo ake bwanji. Ayi ine apa nazindikira boma lili m'manja mwa anthu osewera avieta, lili m'manja mwa anthu anjuga betting mpaketu vaika msongo pa betting pa avieta paja msongo pwi mokuti weyi ukawina boma la wina nawo kakapanga flu awe boma la luza nawo umalimbikira kuti muyendetse boma bwino. Ino tangoganizani kasalale konyenyeka kamphunzitsi, kasalale koduka kamsilikali, kasalale kobwindika kopindika kawa polisi vatena koso kuti the akuti kulibukweza masalale ndeti masalale roso tikhale tonyenyeka chocho ozilipira somo cheno kuli tumavuto mubwinyizika osati masebera athu ino. Taonani soda siletu pomwepo vanthu alenti munkatasa osafuna umanga manyumba ulendo unakuikira ni msonko ku manyumba alentiko.
musaganize kuti msonkho uja uzilipira malandlord uja uzilipira ndi malandlord, muzilipira ndinuyo matenant, muzilipira ndinu. Tere munthu wazelu akuyenera kumanga nyumba yake kumakhala zapalentizi ndi kukhala unyapulika. Ngati mumalipira nyumba yanu 50,000 dziwani kuti ulendo uno muzilipira 800, apo ponde muzidziwe. Sizija zomane kuti secondary khala ya ulere suti khala ya ulere fizi izichoka kumeneko, koma soyakwana nthawi yokuti Malawi sukulu ziphunzitsa mbuli zipanga produce mbuli. Pacha muzidza kuti mboma la DPP limadana maphunziro odachotsa JCE pacha certificate ya JCE odachotsa ndi musaiwale ayi ini chomwecho chili butumawo chophwasula maphunziro. Musaganize kuti secondary za ulelezo ono ake omene oli mboma la Nkulukula moyo ziphunzira nawo ayi iwo baba ziphunzira sukulu zabwino kunja ma private odulawo. Inu ndine amene tizilipira msonkho wa Vieta, amene muzilipira msonkho wa parenti. Iwe mphunzitsi amene umaphunzitsa kale mbuli za ku primary, mbuli za ku secondary zimene ufuna zitulutsa, niwe uzilipira fiziyo. Izi zimene amalawa adazitana adazifuna, komanso wonjezapo panena kuti kuli bule mbana ntchito. Sizijazona kuti tidzalembaso ntchito anthu, iwe hala zimenezo. Iweyo ngati ufuna uthandiza boma lako ingokhala mfoni upange download Bevin basi ndikuti bomo zilithandiza. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.